Адӕмон зарджытӕ сты, дыргъбӕласы къалиутыл цы дидинджытӕ райхӕлынц, уыдоны хуызӕн. Ӕмӕ сын нӕ царды стыр ахадындзинад ис. Ӕндӕр историон ӕрмӕг куы нӕ уа, уӕд зарджыты тексттӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кӕнӕн ис адӕмы ӕгъдӕуттӕ, сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы уаг, францусаг зындгонд ӕхсӕнадон кусӕг Поль Лафарк. Куыд дзурынц, афтӕмӕй Хӕмыцаты Минкъий Хӕмыцы зарӕджы цы цаутӕ ӕвдыст ӕрцыдысты, уыдон 200 азы размӕ уыдысты. Зарӕгӕн ис 20 варианты, фӕлӕ йӕ ӕппӕты ӕххӕстдӕрӕй адӕмы размӕ рахаста цыколайаг Золойты Майрӕм. Фыццаг хатт фыст ӕрцыди 1928 азы зындгонд профессор Дзагуырты Губадийы руаджы. Цӕвиттон, кӕсгоныл дӕр Тасолтанты Тасолтаны ном йӕ хъӕздыгдзинадӕй дардыл айхъуыст. Рӕсугъд ӕмӕ парахатӕй арвыста йӕ царды фӕрныг бонтӕ, уыдис ын авд фырты ӕмӕ иу рӕсугъд чызг Фатъимӕт. Йӕ лӕппутӕ устытӕ рхастой, фӕлӕ йӕ иунӕг чызг мойгонд нӕма уыди. Афтӕмӕй зӕгъынц, иу рӕстӕг зӕронд Тасолтан фӕрынчын, йӕ кӕддӕры фидар уӕнгтӕ йын зӕхх йӕхимӕ ӕлвасын байдыдта. Бадзырдта Тасолтан йӕ авд фыртмӕ ӕмӕ сын загъта: Мӕнӕй уын пайда нал и, фӕлӕ мӕнӕ уӕ иунӕг хойы сидзӕрхуыз ма бауадзут. Моймӕ йӕ дӕттынвӕнд куы скӕнат, уӕд мулкъхъуаг не стут, хъӕздыгдзинадмӕ-иу ма бахӕлӕг кӕнут. Равзарут-иу ахӕм усгур, йӕ лӕгдзинад, йе хсары фӕрцы дӕлӕ Ногъайы рӕгъӕуттӕй фондзыссӕдз бӕхы чи раскъӕра. Бирӕ нал ахаста зӕронд Тасолтан. Йӕ хъал цотӕй кад ӕмӕ радимӕ йӕ сыджыты хайыл сӕмбӕлын кодтой. Цыдысты бонтӕ. Алы цытджын минӕвӕрттӕ хатыдысты Тасолтанты сӕрыстыр ӕфсымӕртӕм сӕ уарзон хо Фатъимӕты агурӕг, фӕлӕ, зӕгъынц, кӕсгон ӕлдӕрттӕй ничи хаста йӕ ныфс хан Ногъайы рӕгъӕуттӕй бӕхтӕ раскъӕрынмӕ. Йӕ амонд бавзарынвӕнд скодта стырдыгуйраг Хӕмицаты Минкъий Хӕмыц дӕр. Хӕмыц йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ уыди сӕрибар адӕмтӕй Стыр Дыгургомы хуыздӕр цуанонтӕй иу. Уый хъӕддаг сырдтӕ ӕмӕ мӕргъты дзидзайӕ хаста йӕ мад ӕмӕ йӕ фыды, стӕй йӕ хъӕуккӕгтӕй бирӕты. Баппӕрста, зӕгъынц, саргъ йӕ хӕрзконд ӕфсургъыл Хӕмыц ӕмӕ дыккаг райсом Тасолтанты уӕрӕх кӕртмӕ ӕрбамидӕг кодта фондзыссӕдз бӕхы. Сӕдӕ бӕхы комулӕфтӕй Тасолтанты кӕрты сӕрмӕ мигъ абадти. Райсомӕй раджы Фатъимӕты рӕсугъд йӕ бӕрзонд уӕладзыгӕй ракаст Хӕмыцы фыртмӕ, фӕлӕ йӕм зӕхмӕ не рхызт. Уӕд чысыл Хӕмыц йӕ бӕхыл саргъ галиумӕ сӕвӕрдта ӕмӕ уаты рудзгуыты бын йӕ бӕхыл ӕркафыд. Чызг ӕм ӕдзынӕг фӕкаст, стӕй йӕ цурмӕ рацыд ӕмӕ йӕм дзуры: Уый дӕ бӕхыл саргъ раст сӕвӕрын куы нӕ зоныс, аив сбадын куы нӕ зоныс де фсургъыл, уӕд дӕ цӕй ус курыны мӕт ис? Хӕмыцы фырт бахудт. Лӕг цы нӕ зона, уымӕй бафӕрсын аипп нӕу. Табуафси! Бӕхыл саргъ сӕвӕрын мын бацамон. Фатъимӕты рӕсугъд бӕхӕй саргъ систа ӕмӕ йӕ раст сӕвӕрдта. Гъеныр ма мӕ ӕххӕст бӕхыл аив бадын сахуыр кӕн, ӕрхатыдта чызгмӕ Хӕмыцаты Минкъи Хӕмыц. Табуафси, загъта чызг ӕмӕ саргъмӕ роггӕпп скодта. Хӕмыцаты сӕрӕнгуырд Хӕмыц йӕхи фехста йӕ цӕрдӕг ӕфсургъы фӕсарцмӕ ӕмӕ ӕфсургъ цӕргӕсау атахт. Афтӕ баиу кодтой сӕ хъысмӕт Хӕмыцаты Хӕмыц ӕмӕ Фатъимӕты рӕсугъд. Фӕлӕ фыдӕвзӕгтӕ дур халынц, зӕгъгӕ, ӕмбисондӕн баззад. Фӕхӕццӕ сты Тасолтанты ӕфсымӕртӕм дӕр. Стыр Дыгуры хъалтӕй чидӕр ӕфсымӕртӕм фӕхабар кодта: Уӕ зынаргъ худтӕ, уӕ сӕртыл хъал конд цы скӕнут, уӕлӕ уын Стыр Дыгуры Хӕмыцаты Минкъи Хӕмыц уӕ иунӕг хойы къӕхтӕхсӕг ӕмӕ фаджысмӕрзӕгӕн куы дары, уӕд бафидис чындӕуыд Фатъимӕты ӕфсымӕртӕн. Сӕ маст бауромын сӕ бон нал баци, сӕ хаст бӕхтыл фӕдисы уадгӕнгӕйӕ сӕ ных Стыр Дыгурмӕ сарӕзтой. Хӕмыцаты Хӕмыц уыцы рӕстӕг цуанӕй фӕцӕйздӕхти ӕмӕ йӕ номдзыд каистыл хӕрхӕмбӕлд фӕцис. Зӕрдиаг цин сыл бӕргӕ бакодта, фӕлӕ ӕфсымӕрты ӕнгас йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Уӕддӕр ныллӕууыд, хуыдта сӕ йӕ фӕрныг хӕдзармӕ, фӕлӕ анӕрыд ӕнӕнхъӕлӕджы гӕрах. Амардтой Тасолтанты фсымӕртӕ Хӕмыцы, ссыдысты Стыр Дыгурмӕ, сӕ хомӕ, ӕмӕ йӕ куы федтой зынаргъ дарӕсты, сыгъдӕг хӕдзары, уӕд сӕ сӕртӕ бынмӕ ӕруагътой. Цӕуын хъӕуы нӕхимӕ, дӕ дзаумӕттӕ амбырд кӕн, зӕгъгӕ, дзурынц сӕ хомӕ. Фатъимӕт сӕм дзуры: Хӕларӕй ӕмӕ уарзонӕй кӕимӕ фӕцардтӕн, уымӕн ма мын хӕрзбон зӕгъын бауадзут. Йӕ уарзон, йӕ зынаргъ ӕмбалы размӕ йӕ куы бакодтой, уӕд, зӕгъынц, Фатъимӕт ӕвзист цыргъ хӕсгардӕй барӕхуыста йӕ зӕрдӕ ӕмӕ Хӕмыцы размӕ ӕрхауд. Нал саккаг кодта йӕхицӕн цард ӕнӕ уымӕй. Хамецади, хамечериау, балзагуй, куныхауй.